واجعلني محبوبا في قلوب عبادك، وعزيزا في عيونهم، واجعلني وجيها في الدنيا والآخرة، ومن المقربين. يا كثير النوال، يا حسن الفعال، يا قائما بلا زوال، يا مبدئا بلا مثال، فلك الحمد ولك المنة ولك الشرف على كل حال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وبالسند المتصل إلى الإمام السيد أحمد الهاشمي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. إلى أن قال، قال, ampon adhâbu pasèra An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, dâ' ka dhâbu, "إن لله تعالى عبادا." إن, saongghuna, لله, panèka tettep kaagungan Allah. لله, panèka tettep kaagunganna Allah Ta'ala, halè maha tèngghi pasèra Allah. Apa? عبادا, ponapa bânnya'-bânnya' kabulâ. اختص, sè ngusussaghi pasèra Allah, اختص, sè ngusussaghi pasèra Allah, هم, dâ' ka عبادا, هم, dâ' ka عبادا, ngusussaghi بحوائج الناس, kalabân nekka'aghi bânnya'-bânnya' kabhutowanna manossa. بحوائج الناس, kalabân nekka'aghi bânnya'-bânnya' kabhutowanna manossa. يفزع, sè padâ nyoprè tolong, يفزع, sè padâ nyoprè tolong, الناس, pasèra manossa, إليهم, dâ' ka عبادا. في حوائجهم, è dâlem nekka'aghi bânnya'-bânnya' kabhutowanna الناس. أولئك, dhinèng ka'dhissa' عبادا, أولئك, dhinèng ka'dhissa' عبادا, هم, èngghi أولئك, هم, èngghi أولئك, الآمنون, panèka orèng-orèng sè padâ aman. من عذاب الله, dâri sèksaan Allah. رواه, ariwayattaghi, hu, dâ' ka hadis. At-Tabaraniyu, pasèra Imam At-Tabarani. An Ibni Umar, dhâri Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya bâdâ Allah Subhanahu wa Ta'ala nyipta'aghi dâ' ka sekelompok orang manusia yang Allah khususkan, yang Allah tugaskan untuk mereka kaangghuy dhâddhi khalifana Allah di atas bumi ini, dhâddhi pengganti Allah di atas bumi ini, otabâna dhâddhi bâkkèlla Allah di atas bumi ini untuk nekka'aghi dâ' ka sadhâjâ kabhutowanna manossa. Jadi, kita sebagai orang mukmin, orèng sè iman dâ' ka Allah, bân dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, andi' keyakinan bahwasanya semua hajat kita, semua hajat kita yang dikabulkan atau yang terkabulkan itu merupakan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apa-apa yang kita butuhkan, ya, baik yang sifatnya duniawi atau ukhrawi, maka itu tidak lepas dari campur tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah qadiyal hajat, Allah qadiyal hajat. Allah qadil hajat, Allah zat sè nekka'aghi dâ' ka bânnya'-bânnya' hajhâddhâ manossa. Padâna sèngko' moso bâ'na andi' pangaterro terro akuliyâ'â saompama, ètekka'aghi sareng Allah. Bukan karena siapa, bukan karena orang tua, bukan karena uang dan semacam itu, merupakan murni dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma alèbâdhi, terkadang alèbâdhi apa? Bâdâ wasilana, bâdâ saranana, bâdâ lantaranna, yaitu lèbât rèng towa. Jadi, kèra keyakinan sapa? Keyakinan seorang mukmin. Sè nekka'aghi hajat sapa kabbhi? Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Cuma, Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' bâkkèl di atas bumi ini sebagai pengganti Allah kaangghuy nekka'aghi dâ' ka seluruh kebutuhan manusia. Dhâddhi Allah andi' kabulâ sè istimewa, sè èangka' sareng Allah sebagai pengganti Allah kaangghuy nekka'aghi sadhâjâ kabhutowanna manossa di atas bumi ini. Sèngghâna seluruh manusia, semuanya ketika andi' kabhutowan yang sifatnya duniawi, saompama, baik duniawi otabâna ukhrawiyah, baik yang sifatnya dunia otabâna akhirat, mereka semua minta tolong dâ' ka orèng rèya. Bhuto dâ' ka pèssè, minta tolong dâ' ka orèng rèya. Bhuto dâ' ka du'a, minta tolong dâ' ka orèng rèya. Bhuto dâ' ka, apa, nambâi saompama, minta tolong dâ' ka rèya. Semuanya hajat-hajat manusia alèbâdhi orèng rèya. Ini merupakan keistimewaan dari Allah. Mon bâdâ orèng, ya, mon bâdâ orèng dijadikan rujukan manusia è dâlem meminta tolong, seumpama, merupakan keistimewaan yang Allah berikan dâ' ka orèng rèya. Kenapa? Karena ghellâ' dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ulaika al-aminuna min adzabillah." Mereka itu adalah orang-orang yang akan selamat, bakal aman dari siksaan Allah. Orèng sè senneng, orèng yang dijadikan tempat kaangghuy meminta tolong orèng laèn, maka dia itu akan mendapatkan rasa aman dari siksaan Allah. Jadi, mon bâdâ bâ'na dhâddhi apa, dhâddhi rujukan, dhâddhi èpèntaè moso orèng laèn, èpèntaè tolong moso orèng laèn, apapun bentuknya, maka kodhu tolong jârèya. Kenapa? Karena èpèntaè tolong orèng laèn berarti bâ'na rèya ollè nikmat sè rajâ sareng Allah. Ollè nikmat sè rajâ dâri Allah. Kenapa? Yaitu bâ'na dijadikan oleh Allah bâkkèlla Allah è attas bhumè rèya kaangghuy nekka'aghi hajhâddhâ manossa. Sèngkèna ghellâ' ghânjhârânna bhâkal aman dâri sèksaan Allah. Apapun bentuknya èpènta tolong, èpènta tolong orèng kaangghuy ngajhâr, kemudian kaangghuy apa? Makabin, kaangghuy nyo'on du'ana. Kodhu tolongè. Bhuto dâ' ka du'ana, bhuto dâ' ka materi, seumpama bâ'na ditakdirkan sareng Allah dhâddhi apa? Dhâddhi orèng sè jembhâr rajhekkèna, sèngkèna manossa kabbhi bânnya', masyarakat bânnya' sè mènta tolong dâ' ka bâ'na, ngènjhâm pèssè. Maka harus kita tolong mereka sebagai bentuk syukur kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dijadikan sebagai bâkkèlla Allah è attas bhumè rèya kaangghuy nekka'aghi hajhâddhâ manossa, maka harus kita tolong mereka, jhâ' rè'-cerrè'. Karena ghellâ' pahalana rajâ apa? Al-aminuna min adzabillah. Bhâkal aman dâri sèksaan Allah. Nah, mon sampè' bâdâ orèng awalla, seumpama, awalla èpèntaè tolong moso orèng laèn. Ternyata orèng sè èpèntaè tolong rèya bit-abit bhusen. Tè-ngatè. Nikmat ini, nikmat dhâddhi bâkkèlla Allah di atas bumi, bhâkal ètarè' sareng Allah, bhâkal Allah berikan kepada orang lain. Selama kita terus membantu mereka, maka kita akan tetap dhâddhi orèng sè istimewa, yaitu menjadi wakil Allah di atas bumi kaangghuy nekkanè hajhâddhâ orèng. Tapè mon la tadâ' nolong dâ' ka orèng laèn, maka nikmat ini bhâkal diangkat sareng Allah. Mangkana dhâddhi orèng rèya paloman abâ'na. Paloman abâ'na apa? Paloman abâ'na. Loman è dâlem sakabbhiyânna. Èpèntaè tolong apa? Aropa materi, aropa tenaga, ha? Aropa du'a, aropa ngajhâr. Selama bâ'na ghi' mampo, jhâ' sampè' tola'. Masyarakat rèya mon mènta tolong ka bâ'na, jhâ' sampè' tola'. Terros, qala, ampon adhâbu pasèra An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dâ' ka dhâbu, "Inna saongghuna, inna saongghuna lillahi panèka tettep èkaandi' Allah, kaagunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala, aqwaman ponapa bânnya'-bânnya' kaum." Ta'ala halèma tèngghi, pasèra Allah, aqwaman ponapa bânnya'-bânnya' kaum, ikhtassa, sè ngusussaghi pasèra Allah hum dâ' ka aqwaman, ngusussaghi bin ni'ami kalabân bânnya'-bânnya' nikmat. Kalabân apa? Bânnya'-bânnya' nikmat. Limanafi'il ibadi, Karana aparèng bânnya'-bânnya' manfaat dâ' ka bânnya'-bânnya' kabulâ. Limanafi'il ibadi, karana aparèng bânnya'-bânnya' manfaat dâ' ka bânnya'-bânnya' kabulâ. Dhâddhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan sèttong kaum, ada yang khusus sengaja Allah berikan nikmat sè rajâ, tapè nikmat ghellâ' hakikatnya bukan untuk dia, tapi untuk siapa? Untuk masyarakat yang ada di sekitarnya. Bâdâ orèng èpasoghi sareng Allah, tapè kasoghiyânna ghellâ' bukan kaangghuy abâ'na, tapè kaangghuy apa? Aberri' manfaat ka masyarakat sekitarnya. Abâ'na senneng nolong dâ' ka orèng fakir, orèng ana' yatim, dâ' ka masjid. Dhâddhi sengaja, masya Allah, apa? Èberri' nikmat sè bânnya'. Wa yuqirru, bân nettebbhâghi pasèra Allah ha dâ' ka an-ni'am. Wa yuqirru, bân nettebbhâghi pasèra Allah ha dâ' ka an-ni'am, fihim, è dâlem aqwaman, ma badzalu, ma badzalu, salaghi'na aparèng, padâ aparèng pasèra aqwaman ha dâ' ka an-ni'am. Fa idza mana'u, maka bilâ padâ nyegghâ, ngèkkèr pasèra aqwaman ha dâ' ka an-ni'am, naza'a, maka nyabut pasèra Allah ha dâ' ka aqwaman, ha dâ' ka an-ni'am, minhum, dâri aqwaman. Fahawwala, maka lantas mangallè pasèra Allah ha dâ' ka an-ni'am ila ghairihim, dâ' ka salaènna aqwaman. Rawah, ariwayattaghi hu dâ' ka hadis Ibnu Abid Dunya, pasèra Ibnu Abid Dunya, an Ibni Umarah, dâri Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Dhâddhi, bâdâ orèng, bâdâ sekelompok orang yang sengaja Allah èpasoghi, masya Allah, èparèngè rajhekkè sè bânnya'. Tapè tojjhuwânna ghellâ', tojjhuwânna kaangghuy sopajâ orèng ghellâ' aberri' manfaat dâ' ka masyarakat. Kalabân rajhekkèna, kalabân hartana ghellâ', sopajâ bisa bermanfaat dâ' ka masyarakat sekitarnya, dâ' ka anak yatim, dâ' ka fakir miskin, dâ' ka masjid yang butuh bantuan, dâ' ka para-para orèng soleh, para as-solihin. Sangajâ èpasoghi, masya Allah. Bân Allah bhâkal terros nettebbhâghi orèng rèya dhâddhi orèng sè soghi, sè jembhâr rajhekkèna, selama dia itu terus memberi, memberikan nikmat ghellâ' dâ' ka masyarakat, kaangghuy aparèng manfaat dâ' ka masyarakat. Tapè, mon la orèng ghellâ' ngèkkèr ta' endâ' makalowar dâ' ka hartana, ta' pernah diinfakkan dâ' ka orèng fakir miskin, ta' pernah diinfakkan hartanya dâ' ka masyarakat, dâ' ka masjid yang membutuhkan, dâ' ka musholla, dan lain-lainnya, maka Allah akan mencabut nikmat rèya, bân nikmat ini akan Allah pindahkan kepada orang lain. Jadi, kita harus punya keyakinan bahwasanya rizki itu merupakan murni, merupakan pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan sèngko' moso bâ'na kodhu yakin polè jhâ' harta rèya merupakan amanah dari Allah. Jhâ' sampè' andi' keyakinan Rizki yang kita punya itu merupakan milik kita. Hèra. Hèra palèng jhubâ'na keyakinan. Dhâddhi, rajhekkè rèya sèngko' moso bâ'na kodhu tao jhâ' murni semata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang memberi rezeki siapa? Allah. Adapun keyakinan manusia è dâlem memahami rezeki, bâdâ manossa, sekelompok manusia yang, apa, andi' keyakinan jhâ' pèssèna rèya hasil usahana dhibi'. Rè andi'na sèngko' rè. Hasil jerih payana sèngko', engko' alako dâri ghu-lagghu sampè' sore, sampai menghasilkan uang sebanyak ini. Ini milik saya. Mon orèng nganggep rajhekkè rèya, pèssèna rèya, hartana rèya milik dia, maka bhâkal malarat èpakalowar. Bhâkal malarat apa kaangghuy diinfak. Tèngghu bânnya' orèng soghi. Ha, orèng soghi sè alako sampè' 24 jam ollè bân bulân saompama 50 juta saompama. Tapè malarat kaangghuy èpakalowar, diinfakkan è jhâlânna Allah. Kenapa? Karena ghi' andi' keyakinan jhâ' pèssèna ghellâ' hasil usahanya sendiri, hasil kerjanya sendiri selama 24 jam. Sè kèna malarat èpakalowar èbâghi ka masjid, malarat èpakalowar kaangghuy nyombhâng dâ' ka kabhâghusân pembangunan pondhuk, malarat kaangghuy nyombhâng apa? Nyombhâng masjid sè èpateppa' renovasi, malarat. Karena ghellâ' andi' keyakinan jhâ' hartana ghellâ' apa? Hasil dari hasil kerjanya sendiri. Ra pertama, ra ta' sènga', jhâ' toro'è bâ'na. Ra sè pertama. Sè nomor dua, bâdâ apa? Bâdâ sebagian orang yang menganggap rezeki itu adalah al-ata. Termasuk al-ata, pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andi' keyakinan jhâ' rèya apa? Paparèng dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan hasil jerih payah saya. Nah, lumayan orèng andi' keyakinan rèya, ghâmpang kaangghuy makalowar pèssèna infak è jhâlânna Allah. Karena èberri'i moso Allah kalabân cuma-cuma, maka bhâkal ghâmpang èpakalowar kèya èbâghi dâ' ka orèng. Karena lumayan. Sè bhâghus polè apa? Kelompok sè nomor tello' rèya. Andi' pemahaman rizki, rizki ini adalah amanah dari Allah. Rizki titipan cuma. Rajhekkè pèssè ra titipan dari Allah. Mon la orèng nganggep rajhekkè ra titipan dari Allah, maka ta' èman kaangghuy makalowar hartana èbâghi dâ' ka orèng sè membutuhkan. Inilah kelompok yang ketiga ini, inilah orang yang akan aman dari siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè tè-ngatè, mon la di tengnga-tengnga lancara rajhekkè, pas ambu ta' aberri' polè dâ' ka orèng laèn, bhâkal bangkrut. Bhâkal dhâddhi orèng sè ta' sukses polè. Kenapa? Karena berhenti ghellâ'. Ta' endâ' aberri' polè dâ' ka masyarakat yang membutuhkan. Maka akan dipindah oleh Allah, nikmat rèya bhâkal dipindah oleh Allah dâ' ka orèng sè laèn. Dhâddhi kodhu sènga' matoro'a, matoro'a. Ketika bâ'na dhâggi' alako, ditakdirkan sareng Allah kaangghuy la alako, maka niyaddhâ pabhâghus. Niyaddhâ pabhâghus, niyaddhâ kaangghuy aberri' nafkah dâ' ka keluarga. Kemudian, jhâ' sampè' apa? Andi' keyakinan, jhâ' rizki ini adalah hasil usaha saya. Jangan. Itu merupakan murni pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân murni ada yang mengatakan amanah dari Allah. Qala, ampon adhâbu pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi malaikatan fil ardi tantiqu ala alsinati bani Adama bima fil mar'i minal khairi wasyarri." Rawahu Al-Baihaqi an Anasin. Inna saongghuna lillahi panèka tettep kaagunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikatan ponapa bânnya'-bânnya' malaèkat. Fil ardi sè bâdâ è attasanna bhumè. Allah ngaghungè malaèkat sè bâdâ è attasanna bhumè rèya. Apa tugassa? Tantiqu, sè adhâbu pasèra malaèkat, ala alsinati bani Adama, adhâbu-adhâbu attas bânnya'-bânnya' lèsanna ana' poto Adam, bima kalabân parkara fil mar'i sè bâdâ è dâlem bâ'-abâ'ân, sè bâdâ è dâlem bâ'-abâ'ân, minal khairi, nyatana dâri kabhâghusân. Wasyarri, bân kajhubâ'ân. Rawah, ariwayattaghi hu dâ' ka hadis Al-Baihaqiyyu, pasèra Imam Baihaqi, an Anasin, dâri Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Allah rèya andi' malaèkat è attasanna bhumè yang tugasnya apa? Tugasnya berbicara, atau membicarakan atau memberikan tahu kebaikan atau kejelekan yang ada pada seseorang melalui lisan-lisannya manusia. Paham jâ' bâ'na? Dhâddhi, seakan-akan malaèkat rèya apa? Nompa' neng-enneng è lisanna manossa kaangghuy aberri' tao dâ' ka kabhâghusânna sèttong manusia, otabâna aberri' tao dâ' ka kajhubâ'ânna sèttong manossa. Mangkana, saèstona, apa nyamana, yang berkaitan dengan popularitas rowa, orèng terkenal rowa, itu tidak usah dicari. Ta' parlo ngangghuy brosur. Ta' ngangghuy brosur, ta' ambu jâ'. Ta' ambu ngutus orèng-orèng sampè' dâ' ka kampong-kampong, "Iyâ, pondhuk nyaman, pondhuk nyaman, pondhuk nyaman, ra' bhâghus," ta' ambu. Kenapa? Kalau Allah menghendaki seseorang ini terkenal kalabân kabhâghusânna, maka Allah bakal ngirim malaèkat sè nompa' dâ' ka lisanna manossa, manossa dhibi' sè bhâkal ajhâlân. Tanpa disuruh, Allah akan apa? Aberri' atau membuat orang ini, atau lembaga ini terkenal. Lèbât malaèkatta Allah, ta' ambu brosur. Mong satèya kan berlomba-lomba, iyâ. Hah? Madrasah sèttong madrasah, moso madrasah laèn, arebbhu'ân morèd, iyâ. Sampè' ghi' buru lahir èberri' apa? Èberri' seragam. Èberri' apa? Ghi' buru lahir èpessen ngadâ'. Èpalengkap seragamma, atau sabâ moso sapatuna. Ghi' ta' asakola ghi', ghi' buru lahir. Sampèyan ghi' akad moso kaulâ, ana' sampèyan pamaso' ka madrasah kaulâ. Jangan, jangan seperti itu. Pasra'aghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Sè mabhâghus, sè majhubâ' kabbhi Allah. Sèngkèna bâ'-abâ'ân, sè pentèng bâ'-abâ'na jhekjhek, istiqomah, taqarrub ilallah, masemma' dâ' ka Allah. Masalah terkenala ta' terkenala, itu adalah tergantung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon Allah maghâghârâ orèng sèttong orèng, maka kajhubâ'ânna bhâkal èkacaca moso orèng. Ghâmpang, Allah ngèrèm malaèkat kaangghuy membicarakan kejelekan seseorang. Begitu juga Allah ghâmpang kaangghuy Allah, kaangghuy apa? Materkenal orèng, materkenal kabhâghusânna orèng kalabân apa? Allah ngèrèm malaèkat. Malaèkat sè menunggangi atau menempati dâ' ka lisan-lisanna manossa kaangghuy membicarakan kebaikan sèttong orèng. Dhâddhi bâ'-bâ'na apa? La jhâlânè, yâ. Hah? Jhâlânè. Bânnya' santrèna, ta' bânnya' santrèna, sè pentèng abâ' bisa ngajhâr, alhamdulillah. Tekka' andi' santrè sèttong, duwâ', tello', empa'. Bânnya' ta' pernah. Tekka' èkèrèm ijin, soma malè ta' pernah. Terserah Allah, itu semua adalah ketentuan Allah. Bâ'-bâ'na jhâ' atokar masalah rèya. Èra biyasana orèng-orèng èra, ustad-ustad itu, sèttong madrasah, madrasah rebbhu'ân santrè. Oh, sudah. Jangan begitu. Hah? Sè pentèng abâ' ra ikhlas ngajhârâ, ngajhiyâ, berapapun murid kita, murid jhâ' sarè. Dhâddhi, apa? Morèd jhâ' sarè. Mon èkasokanè sareng Allah, èpadâteng morèd. Rèya. Sè pentèng abâ' rèya èkaridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èkacocoki sareng Allah. Walaupun ta' èkacocoki manossa, sè pentèng Allah Subhanahu. Mon Allah cocok, ridho dâ' ka bâ'-bâ'ân, maka Allah bhâkal ngèrèm. Mangkana ghellâ', "Inna lillah malaikatan fil ardi tantiqu ala alsinati bani Adam bima fil mar'i minal khair wasyarr." Wallahu subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Ya hasanal fi'al. Ya qa'iman bila zawal. Ya mubdi'an bila misal. Falakal hamdu. Walakal minnatu. Walakasy syarafu. Ala kulli hal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa bisanadil muttasil ila Sayyid Ahmad Ahmad Al-Hasyimi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini, amin. Ila an qala, "Inna lillahi ta'ala ma akhadha. Inna lillahi ta'ala ma akhadha." Inna saongghuna lillahi panèka tettep kaagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta'ala hale maha tenggi pasèra Allah, ma dhinèng parkara atau ma ponapa parkara. Akhadha, sè mondhut pasèra Allah dâ' ka ma. Wa lahu bân panèka tettep kaagungan Allah ma dhinèng parkara a'ta, sè ampon aparèng pasèra Allah dâ' ka ma. Wa kullu syai'in, bân dhinèng sabbhân-sabbhân tong-sèttong, indahu, è ngarsana Allah, è dhâlem ngarsana Allah, bi ajalin panèka kalabân masa otabâna bâkto musamman sè ètantowaghi, musamman sè ètantowaghi. Fal tasbir, maka beccè' sabbhârâ pasèra sampèyan, wal tahtasib, bân beccè' nyoprèya ghânjhârân pasèra sampèyan. Rawah, ariwayattaghi hu dâ' ka hadis, Ibnu Majah, pasèra Ibnu Majah, an Usamatah, dâri Usama ibni Zaidin, sè pottra lakè'na Zaid. Usama bin Zaid. Usama pottra lakèna Zaid. Zaid rèya termasuk apa? Salah sèttong sahabat yang diangkat sebagai kempangnga tabanni, yaitu diangkat anak, dhâddhi ana'na Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perlu diketahui, ana' angkat rèya hokomma laèn moso ana' kandhung. Ana' angkat ta' bisa mewariskan hartana rèng seppo angkaddhâ. Sènga', ana' angkat ta' bisa mewariskan hartana rèng seppo angkaddhâ. Laèn. Nyamana tabanni, è dâlem Islam nyamana tabanni. Termasuk Zaid. Zaid rèya termasuk salah sèttong lambâ' biyasa è kalangan orèng Arab, nyamana tabanni, ngala' ana' angkat rèya biyasa. Termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngangka' ana' sè anyama Zaid rèya. Usama pottra lakèna Zaid. Ah, engko' enga' serrèng ko' mèreng dâ' ka, apa, è mobilla mau'idhana pangajiânna Abuya, bâdâ yang berkaitan dengan sahabat Zaid rèya. Zaid. Sahabat Zaid radhiyallahu anhu berkaitan dengan hadis è attas, è attasna bhender ya. Apa hadis è attas? "Inna lillahi ta'ala malakan muwakkalan biman yaqulu ya arhamar rahimin." Allah ngaghungè sèttong malaèkat yang tugasnya èpassra'aghi sareng Allah kaangghuy apa? Kaangghuy orèng sè mengucapkan "Ya Arhamar Rahimin". Arèya bâdâ carètana yang dikisahkan oleh Abuya. È dâlem salah sèttong pangajiânna apa? È dâlem sèttong bâkto Zaid rèya radhiyallahu anhu bâdâ è kottha Thaif. Bâdâ è kottha Thaif, terro palèmana dâ' ka kottha Mekkah Al-Mukarramah. Lambâ' ghi' tadâ' taksi. Bâdâ napa? Nyèwa onta. Nyèwa onta, moso sè andi' onta. Ketika nyarè apa? Ketika nyarè persewaan onta, ternyata Zaid rèya nemmo onta sèwaan moso sè andi' langsung sè ngaterraghi. Ketika nyèwa, sè andi' onta rèya, sè èsèwa ghellâ', aberri' syarat dâ' ka Zaid. "Kaulâ poron, onta kaulâ èsèwa moso panjhennengngan dengan syarat dhâggi' nyèpper dâ' ka sèttong tempat ghâllu." Nyèpper dâ' ka sèttong tempat. Dhâbuna Zaid radhiyallahu anhu, "Èngghi torè, kaulâ setuju." Karena setuju, jâna. "Oke, setuju." È dâlem pèkkèranna Zaid, oh, palèng ghellâ' tempaddhâ semma' dâ' ka kottha Mekkah, è sekitar Mekkah. Lantas mangkat di tengah-tengah parjhâlânan antara kottha Thaif moso kottha Mekkah, ternyata onta ini, onta yang disewa itu dibelokkan dâ' ka sèttong tempat, yang mana di tempat situ bâdâ bungko la ancor. Takerjhât Zaid. Ketika èpabilu, "Kamma ampèyan?" Kan ghellâ' pon kita sudah sepakat tadi. Kita akan mampir dâ' ka sèttong tempat. Nèka tempaddhâ. Bungko sè ancor. Ketika maso' dâ' ka bungko ghellâ', ternyata è dâlem bungko rèya, è dâlem bungko ghellâ', ya sè bentuk bungko ancor rèya, terdapat bânnya' ar-ru'us muqatta'ah. Apa ru'us? Kepala-kepala yang sudah terpenggal. Bânnya' cètak-cètakka manossa yang sudah terpenggal, yang terpisah dari apa, nah? Dari bhâdhânna. Zaid radhiyallahu anhu takerjhât. "Wah, arèya ma' bânnya' cètak rè dhiyâ. Lang ko' rè, matè engko' rè. Matè tang Zaid." Akhirnya Zaid atanya, "Wahai Rajul, rèng lakè'. Sè ghellâ' sè andi' apa? Onta sè èsèwa ghellâ' kan. Bâ engko' ma' èghibâ dânjâ. Kaulâ ma' èbhâkta kanto. Èngghi, ka'dinto wadhifati. Ka'dinto tugassa kaulâ. Kaulâ ka'dinto andi' tugas dan sudah saya lakukan setiap kaulâ nyewa apa, èsèwa moso orèng, pastè orèng ka'dinto èbhâkta kanto pas moso kaulâ èpatè'è. Èsambelli. Cèthagghâ èsambelli. Lantas Zaid mengatakan, "Èngghi ampon ka'dinto saos. Empèyan bhâreng-bhâreng kaulâ kala' empèyan ampon. Silakan ambil, tapi biarkan saya hidup, saya akan pergi. Bhâreng-bhâreng kaulâ kala' empèyan pon." Ca'na sè andi' onta ghellâ', sè èsèwa ghellâ', "Bhunten, kaulâ lakar terro matè'ana orèng. Terro matè'ana orèng. Sè pastè, mon kaulâ matè'è empèyan, hartana empèyan ghi' kala' kaulâ kèya padâ. Kaulâ tettep matè'ana empèyan." Èpatè'ana, ca'na. Akhirnya, Zaid rè apa? Langsung minta izin. "Kalau begitu, saya minta izin terlebih dahulu kaangghuy sholat." Asholat dua rakaat. Èngghi ngèrèng. Silakan sholat dua rakaat. Akhirnya Zaid radhiyallahu anhu, sahabat Zaid radhiyallahu anhu, ngadhep dâ' ka Allah, Allahu Akbar, abhâjâng, ngadhep tawajjuh dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' salam. Ketika salam, langsung Zaid acerrèng, "Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar," sakalèyan ghâllu. "Ya Arhamar Rahimin," acerrèng Zaid. Langsung pada waktu itu bâdâ suara. Suara yang tidak ada orang, pokoknya suara yang mengatakan, "La taqtul, la taqtulhu." Jhâ' patè'è jârèya. Bâdâ suara. Oh, sè matè'è ghellâ', sè matè'ana ghellâ', sè andi' apa, onta, posang bingung, sapa sowarana sapa èsarè? Èsarè dâ' potè ma' adâ' orèng. Sowarana sapa? Dhâbuna Zaid, "Empèyan ngèdhing ghellâ' dâ' ka sowara 'La taqtul', jhâ' patè'è?" "Èngghi, mèreng. Tapi kaè saya tidak peduli. Saya tetap akan matè'è empèyan. Kaulâ tetap akan matè'è empèyan." Kemudian Zaid acerrèng polè kalabân, "Ya Arhamar Rahimin." Bâdâ sowara polè, sowarana ghellâ' tamba semma', "La taqtul." Jhâ' patè'è, jârèya. Ketika bâdâ sowara ghellâ' tamba semma', tamba ranyèng, sè apa? Sè andi' onta ghellâ' bhâdhânna ngètèk kabbhi bergetar. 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 Sampè' ghellâ' apa? Peddhângnga ghâgghâr sampè'. Zaid ghellâ' ngoca' polè, "Ya Arhamar Rahimin." Langsung pada waktu kalimat yang "Ya Arhamar Rahimin" sè kapèng tello' rèya, langsung sè andi' onta ghellâ' langsung matè. Plak, matè. Sè andi' onta matè. Akhèrra Zaid mangkat. Èdina'aghi sè matè ghellâ' ra sè andi' onta, ontana èghibâ, terros meneruskan perjalanan dâ' ka Mekkah, kota Mekkah Al-Mukarramah. Sampè' dâ' ka kota Mekkah Al-Mukarramah, Zaid langsung nyabis dâ' ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menceritakan ghellâ' kadhâddhiyân ghellâ'. Kadhâddhiyân ghellâ' menceritakan. Akhèrra Rasulullah adhâbu, "Inna lillahi ta'ala malakan muwakkalan biman yaqulu ya arhamar rahimin." Allah andi' malaèkat yang dipasrahi kaangghuy apa? Kaangghuy orèng sè adhâbu, "Ya Arhamar Rahimin." Ketika bâ'na Zaid ngoca' pertama kali, "Ya Arhamar Rahimin," malaèkat ra toron dâ' ka langngè' bhumè sambil mengatakan, "La taqtulhu." Dâri langngè' sè attas toron dâ' ka langngè' sè pertama rèya. Era sè pertama ghellâ'. Ketika Zaid radhiyallahu anhu mengucapkan kalimat "Ya Arhamar Rahimin" yang pertama kali. Ketika mengucapkan yang nomor dua, "Wahai Zaid," malaèkat toron dâ' ka bhumè. Makanya semakin semma'. Ketika bâ'na zat mengucapkan, "Ya Arhamar Rahimin," sè kapèng tello', maka malaèkat ghellâ' langsung bâdâ è dhi'na sapa? È dhi'na bâ'na, abhânto bâ'na, kemudian matè'è dâ' ka sapa ghellâ'? Orèng sè andi' onta. Jadi, ini dahsyatnya, luar biasanya kalimat "Ya Arhamar Rahimin". Makana dhâbuna Rasulullah, "Faman qala salasan." Sapa-sapa orèng sè adhâbu tello kalè ghellâ', "Qala lahu malak, inna arhamar rahimin qad aqbala alaik. Fasal, silakan minta." Makana luar biasa rèya, "Ya Arhamar Rahimin." Farrij, padâna ghellâ' sering, apa, sampai dibuat apa, qasidah, sampai Abuya ketika menceritakan cerita rèya, setelah Abuya maca rowa, "Ya Arhamar Rahimin, farrij alal muslimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, farrij alal muslimin." Rèya, Abuya ketika marèna maos rèya, kemudian beliau Abuya Sayyid Muhammad bin Al-Maliki menceritakan kisah cerita rèya sambil nyebbhuttaghi ghellâ' hadis, "Inna lillahi ta'ala muwakkalan." Ini sahibul kisah, orang yang mempunyai cerita ini, yaitu sapa ghellâ'? Bapa'na rèng seppona Usama, yaitu sè anyama Zaid, ana' angkaddhâ baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abâli dâ' ka hadis rèya sè satèya èbâca, "Inna lillahi ta'ala ma akhad wa lahu ma a'ta." Semua perkara, tong-sèttong sè bâdâ di alam semesta ini, itu milik Allah semata. Kèra kaèngè'è bâ'na. Semua perkara sè bâdâ è attasana, di alam semesta ini, molaè manossa, molaè ka'-bungka'an, kabbhi poko'na makhluk Allah itu milik Allah. Kaèngè'è. Termasuk milik Allah, yaitu sesuatu yang Allah berikan kepada kita. Semua sesuatu yang Allah berikan kepada kita itu milik Allah. Ha, èdingngaghi. Molaè rajhekkè, molaè hartana sèngko' moso bâ'na kabbhi, molaè pèssèna sèngko' bâ'na kabbhi, itu adalah milik Allah. Semata amanah, tètèbhân dâri Allah, termasuk anak. Anak yang Allah berikan kepada kita itu adalah milik Allah, titipan Allah, amanah dari Allah. Sehingga ketika Allah menghendaki kaangghuy menarik dâ' ka apa yang telah Allah berikan kepada kita, itu terserah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, "Inna lillahi ma akhad." Sesuatu yang Allah ambil, sesuatu yang Allah ambil dari perkara-perkara yang Allah berikan kepada kita, semuanya, termasuk anak. Andi' ana', ya, andi' ana' ghi' lucu-lucuna, hah? Temmo saporana sampè' sèdhâ matè. Ya, kodhu jhâ' pegghel. Kenapa? Karena itu bukan milik kita. Milik siapa? Allah. Itu hanya anak itu titipan dari Allah. Maka jangan kita itu marah. Karena itu bukan milik kita, itu hanya titipan amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èrè sè maksod. "Inna lillahi ma akhad, wa lahu ma a'ta. Wa kullu syai'in indahu bi ajalin musamma." Setiap perkara yang Allah berikan kepada kita, apapun bentuknya, ha, termasuk harta sèngko' moso bâ'na, bungko, bâdâ bâktona, mon la dâpa' bâktona ancor, ya pèrèng, seumpama pèrèng. Èra biyasana binè'an, ya, binè'an, pèrèng. Pèrèng sè bâdâ è dâpor, ya, semuanya bâdâ omorra. Omor yang telah ditentukan oleh Allah, jhâ' omor rèya, omorra pèrèng rèya palèng sataon coma. Ollè sataon pas hari ini bhâkal ancor, ghâggâr. Sèngghâna ketika bâ'na moso sèngko' temmo ghâggâr pèrèng, jhâ' pegghel, yâ, nga'? Otabâna èpaghâggâr orèng laèn, jhâ' pegghel. Hah? Karena itu sudah waktunya memang habis. Bâktona tadâ'. Yâ, coma pegghel rowa, jhâ' pegghel gara-gara pecca pèrèng, enjâ'. Pegghella kaangghuy sopajâ bâ'-abâ'ân tè-ngatè. Padâna saompamana mami, iyâ, nyaèna bâ'na, ketika bâdâ è dâpor, bâdâ pecca, ghighir, duka mami ka bâ'na. Itu bukan karena bâji' pegghel karena kehilangan pèrèng, tidak. Pèrèng rèya la bâdâ bâktona, tapè kaangghuy adidik dâ' ka bâ'-abâ'ân, kaangghuy salalu tè-ngatè bân ajâgâ dâ' ka nè'mat. Bânnè polana bâji', tidak. Bâ'na ra-kora, saompama, yâ, ra-kora tanpa disengaja, otabâna aghâjâ' temmo pecca. Nah. Èghighiri, ètanya'aghi, "Kemma pèrèng ma' pecca arapa?" Ghâggâr. Èghighiri, duka la, saompama. Dukana ghellâ' bukan untuk karena tidak rela pèrèngnga pecca, tidak. Peccana pèrèng, pèrèng ra tong-sèttongnga parkara sè bâdâ è bhumè rèya, termasuk pèrèng, gellâs, apa, bâdâ omorra kabbhi. Bâdâ omorra, termasuk manossa kèya kan bâdâ omorra. Bâdâ tong-sèttong parkara sè bâdâ è alam semesta ini, semuanya ada batasnya, ada umurnya. Mon dâpa' ka omorra, mon la tadâ' omorra, berarti bhâkal sirna, bhâkal apa, matè. Termasuk pèrèng moso gellâs. Dhâddhi, kenapa ma' ghighir, ma' pegghel? Tojjhuwânna kaangghuy maènga'. Mon alalakon kodhu tè-ngatè. Bân sopajâ abâ' terbiasa ajâgâ dâ' ka nè'mat. Karena, "Idza kunta fi ni'matin far'aha." Ketika bâ'na rèya bâdâ è dâlem sèttong kanè'matan, èparèngè moso Allah bhârâng, èparèngè moso Allah kalambhi, iyâ, maka kodhu jâgâ. Jhâ' wang-buwang. Dhâggi' pas ngoca', polana males ghâggâr bâdâ è attas, ghâggâr ka bâbâ ta' èkala', ka'emma rosak ampon. Dâpa' ka omorra kalambhina. Hah, nyamana dhibi' iyâ. Padahal ma' abâ'na males sè ngala' polè sè nyassa. Ah, jârèya kalèro. Kodhu paènga', kodhu ghighiri. Mon pas semuanya mengatakan, "Ampon dâpa' ka omorra." Ma' songko'na, mellèya songko' polè, ampon dâpa' ka omorra. Berarti ta' ajâgâ dâ' ka apa? Nè'mat kodhu jâgâ. Nè'mat kodhu jâgâ. Dhâddhi, "Wa kullu syai'in indahu bi ajalin musamma." Setiap tong-sèttong sudah ada umurnya. Jadi, ya. Terros, qala, ampon adhâbu pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi, inna saongghuna, lillahi panèka tettep kaagungan Allah Ta'ala, halè maha tèngghi pasèra Allah." Apa? Aniyatan, ponapa dhâ-bheddhâ, min ahlil ardi, dari penduduk bumi. Min ahlil ardi, dari penduduk bumi. Wa aniyatu rabbikum, bân dhinèng bânnya'-bânnya' dhâ-bheddhâna Pangèranna bâ'na kabbhi, qulubu ibadihi, panèka bânnya'-bânnya' atèna, bânnya'-bânnya' kabulâna rabbikum, as-sholihina, sè padâ sholeh kabbhi. Wa ahabbuha, bân dhinèng palèng èkasennengngèna, qulubi ibadihi sholihin, ilaihi mongghu Allah, ilaihi mongghu Allah, alyanuha, panèka palèng lemmes-lemmessa qulubu ibadis sholihin, wa araqquha, Bân palèng bellès-bellessa. Araqqu tèpès, ma'na asalla tèpès mèngsot, palèng bellès-bellessa qulubi ibadihi. Rawah ariwayataghi hu dâ' ka hadis At-Tabaraniyu, pasèra Imam Tabarani. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas bumi ini, di penduduk bumi ini, baik itu sè aropa'aghi jin otabâna manossa, andi' dhâ-bâddhâ. Apa dhâ-bâddhâna Allah di atas bumi ini? Yaitu hati-hati para hamba-hamba Allah yang soleh. Itu adalah dhâ-bâddhâna Allah. Maksodda dhâ-bâddhâ bârâmma? Dhâ-bâddhâ kaangghuy Allah nowangngaghi rahmatta sebagai tempat rahmatta Allah yang Allah tuangkan dâ' ka atas manusia, dâ' ka penduduk bumi ini, yaitu hati berupa, dhâddhi atè-atèna orèng-orèng soleh itu merupakan apa? Merupakan tempat untuk rahmat Allah. Sèngghâna ketika bâ'-abâ'ân terro nyoprèya rahmatta Allah, maka pasemma' dâ' ka orèng-orèng soleh. Kancaè orèng-orèng, ma'lè ollè tampessanna rahmatta Allah sè bâdâ è dâlem atè-atèna orèng, jhâ' akanca moso orèng sè ta' ghenna, sè atèna ghellâ' jhâu dâri rahmatta Allah. Nyarè kanca pateppa', nyarè kanca orèng sè ma'lè ollè tampessanna rahmatta Allah sè bâdâ è dâlem orèng soleh ghellâ'. Bân palèng atè-atèna orèng soleh sè palèng dicintai oleh Allah, yaitu palèng lemmes-lemmessa bân palèng bellès-bellessa atèna orèng soleh dâ' ka manossa. Orèng-orèng soleh sè sabbhâr, sè kasih sayangnya, ha? Bilâ ghellâ' atau nabâri' engko' bâdâ cuplikan videona, enta' kalèro videona Wali Songo, enta' kalèro. Yang dihadapi ghellâ', enta' kalèro Sunan Kalijaga. Mau sapa ta' tao, loppa ini. Hah? Ketika mon awalnya Sunan Kalijaga rèya terro arampoghâ sala sèttong wali, Wali Songo, karena dia tahu katanya ghu'-tegghu'na tongkeddhâ bânnè emmassa. Ketika èrebbhu' moso Sunan Kalijaga, sè awalnya perampok, èkala', ècabut, labu walina rèya. Ketika labu, merrè dâ' ka apa? Merrè dâ' ka rebbhâ, sampè' rebbhâ ghellâ' locot dâri tana. Nah, ketika èpabâli moso Sunan Kalijaga, karena ternyata ghu'-tegghu'na tadâ' emmassa. Nèka, ano, rèng seppo, tongkeddhâ empèyan. Ketika èpabâli, ternyata rèng seppo ghellâ' molar, nangis. "Anapa empèyan ma' nangis?" "Polana èkala' moso kaulâ nèka anona tongkeddhâ." Ternyata èjâwâb, "Bhunten. Bhunten kaulâ ta' nangis bânnè karena bhârângnga kaulâ èkala', tongkeddhâ kaulâ èkala', bhunten. Tapè kaulâ nangis gara-gara ghellâ' ketika labu bâdâ sala sèttong makhlukka Allah sè matè, yaitu rebbhâ." Ra tasawuf tingkat tinggi, ra. Hah? Bâ'-abâ'ân selain kodhu andi' perasaan bellas dâ' ka manossa, sesama manusia, juga dâ' ka makhlukka Allah sè laèn. Dâ' ka bilis, jhâ' obbhâr. Hah? Jârèya makhlukka Allah. Cuma ada beberapa memang dari kèbân rèya yang kita itu disunahkan kaangghuy matè'è. Disunahkan kaangghuy matè'è. Padâna cekcek ra. Dikarenakan ada yang mengatakan cekcek ra termasuk makhluk Allah sè abhânto Fir'aun kaangghuy maodi' dâ' ka apoy sè kaangghuy ngobbhâr sapa? Nabi Ibrahim alaihissalam. Sè kèna disunahkan kaangghuy apa? Tapè mon sè laèn, sè laèn, bânnya' carètana ra. Orèng-orèng soleh, para walina Allah, Bellessa bukan hanya bellessa dâ' ka manossa, dâ' ka kèbân. Sampè' ada yang mengatakan, carèta'aghi bâ'na, dhâbuna para, bâdâ salah sèttong kebiasaan orèng soleh ra, mon ngakan roti rowa, maka ta' èkakan dhibi' jâ. Ngakan dhibi' terros èbâghi ka sapa? Ka bilis. Èbâghi ka apa? Èpamèlo kèya bilissa, karena bellessa dâ' ka makhluk Allah. Orang seperti ini adalah orang yang paling dicintai oleh Allah, palèng lemmes-lemmessa manossa, palèng bellessa manossa dâ' ka makhluk Allah, itu adalah orang yang paling dicintai oleh Allah. Makana, abâ' rèya kodhu peka, kodhu andi' dzauk, andi' perasaan. Ajhâlâna, bârâmma carètana Nabi Sulaiman ketika bâdâ bilis, yâ? Hah? Sor ambu kabbhi pasukan. Ambu, ambu. Yâ, bâdâ bilis tako' maso' alèbâdâ. Sor ambu kabbhi pasukan. Karena tako' ghellâ' bilissa èdhidhâ' moso pasukan. Ira bellessa, conto bellessa. Makana, mon bisa usahaghi kita itu melatih diri kita seperti ini. Dhâddhi palèng bellessa orèng. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ya Rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna, annana asrafna ala ladha. Fatub alaina taubah fi kulli hauba, wastur lana aurati wa aminir waghfir ali wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi au jiratin au suhba wal muslimina ajma'. Amina rabbi asma' fadlan la biktisabi minna bil Mustafa rasuli nahdha bi kulli suli. Shalla wa sallam rabbi wa alihi wa sahbihi adada tassi suhbi. Walhamdulillah. Walhamdulillah. Wattanahi.